Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à Doctrine en prière, une série de capsules consacrées à connaître Dieu davantage par ses noms et ses attributs. Dans cette capsule, nous cheminerons dans notre expérience avec Dieu à partir du nom Elohim, qui est utilisé pour le décrire comme créateur de l'univers. La capsule contiendra 3 parties, soit un peu de théorie sur la nature de Dieu, des lectures bibliques et des prières reliées à ce nom. Le nom Elohim est une forme plurielle et masculine de El. Dans le lexique, ce mot a plusieurs significations, mais dans l'écriture, il signifie Dieu ou les dieux et réfère principalement à Yahweh, le nom du Dieu de l'Alliance avec Israël. Et ce qui est particulier avec ce nom, c'est que ce nom divin commun dans l'Ancien Testament, qui est utilisé plus de 2700 fois, dont 404 fois dans les psaumes. Et le nom Elohim est toujours utilisé dans le cadre de la création. Il devrait se conjuguer au singulier, mais se conjugue occasionnellement au pluriel, soit pour faire référence à la Trinité ou à un pluriel de majesté. Dans le Genèse, nous remarquons que Dieu a créé ex nihilo, soit à partir de rien, alors que dans l'Apocalypse, la récréation traduit bara, reformer la terre, donc créer à partir de ce qui est existant. Lorsque nous prions, nous pouvons utiliser ce nom pour s'adresser à Dieu en tant que créateur, pour sa force, sa puissance et sa sagesse démontrées dans la création. Dans la Confession de foi baptiste de Londres, la 1689, à l'article 4, paragraphe 1, nous pouvons y lire « Au commencement, il a plu à Dieu, Père, Fils et Saint-Esprit, pour la manifestation de sa gloire et de son éternelle puissance, de sa sagesse et de sa bonté, de créer ou de faire ex nihilo, en 6 jours, le monde et tout ce qui s'y trouve, choses visibles et invisibles. Et tout était très bon. » Lisons ensemble le psaume 148. Louez l'Éternel du haut des cieux. Louez-le dans les lieux élevés. Louez-le, vous tous ses anges. Louez-le, vous toutes ses armées. Louez-le, soleil et lune. Louez-le, vous toutes étoiles lumineuses. Louez-le, cieux des cieux, et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car il a commandé, et ils ont été créés. Il les a affermis pour toujours et à perpétuité. Il a donné des lois, et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstres marins, et vous tous, abîmes, feu et grêle, neige et brouillard, vents impétueux, qui exécutez ses ordres, montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et tous les cèdres, animaux et tout le bétail, reptiles et oiseaux ailés, rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qu'ils louent le nom de l'Éternel. Car son nom seul est élevé. Sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles, pour les enfants d'Israël, du peuple qui est près de lui, louez l'Éternel. Prions ensemble. Elohim, les cieux racontent ta gloire et l'étendue céleste annonce l'œuvre de tes mains. Nous t'adorons, Créateur du monde, architecte de la création. Tu as appelé toutes choses à l'existence. Tu as créé l'univers à partir de rien, les planètes et les étoiles qui s'y trouvent, d'un nombre incalculable pour nous, mais toi, tu les connais toutes par leur nom. Nous chantons ta louange, ingénieur suprême, car sur cette terre, tu as établi toutes les lois qui régissent ces activités, telles que la gravité. C'est toi qui marques les temps et le déplacement du soleil et de la lune. Tu es bien en avance sur notre technologie en ayant calculé la portance permettant aux oiseaux de voler. Nous sommes ébahis devant tes mystères créateurs dans le monde végétal, tels que la graine qui doit mourir afin de pouvoir donner la vie. Tes mystères sont insondables. Nous te vénérons pour ton imagination fertile et sans limite. Tu créas une variété innombrable d'animaux, ayant chacune des caractéristiques qui leur sont propres en couleur et en fourrure. De plus, tu créas des saisons, l'été pour nous chauffer, le printemps pour que nous ayons du sirop d'érable, l'automne où nous voyons tout un spectacle avec les feuilles de plusieurs couleurs, et l'hiver où nous constatons la pureté de la neige. Nous te rendons un culte, car tu es le seul être incréé et pleinement suffisant en toi-même. Tu n'as pas
besoin de rien, ni de personne pour exister. Malgré tout, dans ton amour, tu nous as créés. Elohim, tu as effectué l'acte de création ad extra, pour ta seule gloire, en te manifestant en tant que Dieu trinitaire. Nous te connaissons maintenant plus intimement comme Père, initiateur des décrets divins ordonnant la création, comme Fils, la parole créatrice de Dieu, par qui et pour qui tout existe, et comme Saint-Esprit, le souffle vivificateur qui plane au-dessus des eaux et qui soutient la création. Tu es digne, Seigneur notre Dieu, qu'on te donne gloire, honneur et puissance, car tu as créé tout ce qui existe. L'univers entier doit son existence et sa création à ta volonté. Elohim, nous confessons toutes les fois où nous n'avons pas reconnu ton pouvoir créateur. À toutes les occasions, nous avons été influencés par les idées véhiculées par la société au sujet de la création du monde, telles que la théorie de l'évolution qui contamine nos écoles. Nous avons remplacé ta connaissance par la sagesse de la société qui nous infecte tel un virus vicieux, par la philosophie qui essaie d'effacer le magnifique nom de Dieu. Et nous méritons pleinement ta colère pour cela, car ni la science ni la raison ne peuvent expliquer le commencement de l'univers. Nous nous repentons pour l'enlisement de notre esprit qui n'est plus émerveillé par la création et par notre paresse qui nous conduit à négliger la discipline spirituelle de la contemplation. Ouvre nos yeux afin que nous puissions distinguer la beauté que tu as placée dans la nature. Délie nos jambes afin que nous marchions en pleine forêt et soyons constamment abasourdis par ton œuvre. Nous confessons que bien souvent, nous nous considérons assez forts et intelligents pour ne pas laisser le Dieu créateur prendre le contrôle de notre petite vie de créature. Nous pensons avec arrogance que la créature a assez d'autonomie et de puissance pour prendre ses décisions indépendamment de celui qui l'a modelée dès le sein maternel, alors que tu as déjà prévu des projets de paix pour nous et non des projets de malheur. Pardonne-nous de ne pas reconnaître ta grandeur en toutes choses et de ne pas te vénérer comme tu le mérites. Pardonne-nous de considérer parfois que tu as perdu l'intérêt pour ta création et que tu as laissé tes créatures à eux-mêmes, alors que tu es toujours présent avec nous. Nous te rendons grâce pour la sécurité que nous éprouvons entre les mains de ta puissance créatrice, lorsque tu nous protèges du mal et que tu nous crées un endroit sûr, une autre forteresse pour nous protéger de nos ennemis. Nous te remercions pour la grâce commune qui permet à tous d'avoir accès au soleil et à la pluie en leur saison. Elohim, tu traites tes créatures avec la même bonté, malgré qu'il n'y en ait pas une qui mérite une telle générosité. Tu as pourvu l'abondance dans toute la création, et nous sommes coupables de mal distribuer l'abondance dont tu nous as pourvu. Nous demandons pardon pour cet outrage à ta divine charité. Père éternel, par ton décret divin, tu nous as choisis avant la fondation du monde pour ton salut en Jésus-Christ. Nous te disons merci pour ta parole créatrice qui recrée aussi notre vie, ainsi que pour la recréation que tu effectues en nous par le Saint-Esprit, qui nous régénère et qui fait vivre l'homme et la femme nouvelle, que nous sommes par ta seule vertu. Merci pour ce souffle de vie qui nous habite chaque matin, chaque jour jusqu'au jour où tu nous rappelleras auprès de toi et que tu nous donneras un nouveau corps glorifié, exempt de la souffrance du mal et du péché, déjà vaincu à la croix de Golgotha. Elohim, nous te supplions de manifester dès maintenant ton pouvoir créateur dans nos vies, en créant de nouveaux chemins pour nous, en concevant des œuvres bonnes pour nous afin que nous les accomplissions pour ta gloire. Tu nous demandes d'être saints comme tu es saint. Nous t'implorons d'engendrer la sainteté dans nos vies et de nous maintenir dans la pureté spirituelle. Notre Dieu Elohim, manifeste ta gloire en nous, selon la destinée à laquelle tu nous appelles individuellement. Nous t'invoquons afin que tu construises un monde de paix, selon ta paix, dans nos vies. Lisons ensemble le psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et aux vindicatifs. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains,
Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers, Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Dieu de gloire, nous désirons reconnaître et apprécier la bonne création que tu as faite. Que notre capacité à nous émerveiller devant elle soit au cœur de notre expérience spirituelle personnelle, afin que nous contemplions ta beauté au travers elle, avec les beaux couchers de soleil qui reflètent sur la mer et les fleurs qui tapissent le sol de leurs couleurs diversifiées. Consacrons la nature, que nous prenions conscience de notre responsabilité personnelle et collective de ne pas gâcher la beauté de tes œuvres. Nous intercédons pour les malades, afin que tu répares leur corps meurtri, que tu fortifies leurs os et enlèves la maladie qui les accable, afin que tu recrées des organes sains. Nous y croyons car c'est toi qui nous as formés. Notre quête est que tu suscites la foi chez nos enfants, amis et voisins, car c'est seulement par la foi qu'il est possible de croire dans la réalité de ce monde invisible. C'est par la foi que nous reconnaissons que ce monde a été créé par la parole de Dieu. Alors que la création soupire après le renouvellement promis, notre demande la plus chère est que tu agisses rapidement pour la recréation, pour le remodelage de cette terre. Notre espérance est de retrouver ces jours où tu marchais dans le jardin d'Éden avec Adam, afin que nous puissions nous aussi faire cette expérience divine pour le reste de l'éternité. Nous te prions, notre Dieu Elohim, Père de notre Seigneur Jésus-Christ, dans le précieux nom de notre Sauveur, parole créatrice de Dieu, et par le Saint-Esprit qui planait au-dessus des eaux et qui soutient toutes choses. Amen. Je vais conclure avec ce rappel tiré de l'Épître de Paul aux Romains au chapitre 1er, à partir du verset 18. La colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété, toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste pour eux, Dieu le leur ayant fait connaître. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde, quand on les considère dans ses ouvrages. Souvenez-vous que c'est le Dieu trinitaire, Elohim, qui a créé la terre à partir du néant. Je vous remercie de votre participation à cette capsule de Doctrine en prière consacrée au nom de Dieu, Elohim.